a cheukhat nih one command in ṭha tein kan kal kho ko tiah kan pale pawl nih nan chim fawn. Cu lio ah hi bantuk thil khi a um ṭhan. Khi tikah zeidah a chungah hin thil hi a si tak? One command a mingna khan hmuh hi kan dothlennak ah hin a um kho taktak lo maw? Ka question a si. Hihi kan chuih yun chet deuh a si ko tiah na hmuhmi um i chim awk a ṭhat ko si ahcun hmailei kan i remh ding zong a um ko tiah na ruah si ahcun nangmah nih a ṭha na ti ning in hika zawn te ah hin mang kan chim ding in kan vun sawm ṭhan. Fiang deuh in ka sim pei cu. Ka rel lai ah kha zo CDF, zo CDF tiin ka rel lo. Zarkhat voikhat nan ching ka ti tikah kha puthet puthet thusutnak pakhat ka rak zoh i a suttu nih kha ka simmi kha a tabaw paoh lo zet in ka thei. Thusuttu nih kha CNA tiangin zarkhat voikhat ching awk ah kha a ruat hmang ka ti. Kha kha tlun lam nih fialmi vek ah tla an ruat a bang ka ti. Ka thurelmi hi fiang ten ngai sehla cu ka sim duhmi kha an thei ding. Ka sim ah tla CDF Hakha ka ti lo. CDF a tam sawn ka ti. Amang CNA Daya an ngah lawngah Daya a ci ce le Nodan ah an tlung. CDF an zate ka ti lo. A tam sawn hi zarkhat voikhat maw an ching awk. Zarkhat voikhat ching awk le cu Hiangtin ral kan va do nawn ding. Kannih hi thla thum ah voikhat, thla li ah voikhat kan ching awk. Zarkhat voikhat ching awk mi cu hiang si ti le zarkhat kim ding in an ra, ral do ding in an ra lo. Khami in cu ral a do thei lo. An ralchia ka ti lo. Zarkhat voikhat an ching awk tikah Ral do ding in an ra lo, zarkhat kim ding in an ra. Khami cu ral do thei lo. CDF tam sawn. Cumi nih yang a va hmu, yang in hmutir ti le CDF pawl hi reform kan tuah a ṭul ti a lang. Army rule in kan feh thei a ṭul. Ṭatphuaisi pungsanit ṭacei kan feh thei a ṭul thlang. A pyoran ṭat NGO luk api thinlung kan hlon a ṭul thlang. Reform kan tuah ṭheh a ṭul. A me rantat ralkap phuaisi pung vek i phuai i sitsi kan sit upari a mengna khan mu su phuai mu ye bo ye be sei da shi mu tatui tatan taming tiang i kan reform ṭheh a ṭul. Thantlang ah aa nechet pakhat kha khami si. Zo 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 CDF ka ti lo. CDF tampi nih cu tu ka relmi hi kan thei aw ko ding. Kannih cu army rule in kan feh. Ralkap pakhat nih kum khat ah khuan ni 15 lawng a nei. Sawngtakhin khuan, tayi nayi khuan kha cu takan dah dom lonak ah. Sitsikan sit upri thawn tha tein ralkap vekin kan phuaisi. A ming pakhat tangah kan feh. Kannih ralkap neimi cu Ameran ṭat si. Lakha kan pe ko lo. Ṭawhlan hi ah kan harsa cio, nunnak a hlei in kan nei lo. Kan ram, kan miphun, kanmah zalennak ding hrangah nunnak a pek awkmi kha poisa in kan ṭawhlan hi seidat, miuchit seidat, poisa in ṭanbu phial le ṭawhlan hi ralkap cu rei a ding thei lo. KIA ah kan rak um lai ah nikhat ah fangkhat rawl hme man kan hmu. Cu lawng si ko. Myochia seidat ṭawhlan i seidat kha poisa in ṭanbu phiat ding a si lo. Cun ralkap pungsan i kan phuai lo le yang vekin one command One order kan ti le tla a nga lo. Ralkap pungsan kan phuai lawngah one command, one order, one control, one budget cu a hla tuk hri lai. One command in ral kan do, kan feh. Nain ralkap pungsan kan phuai lo le khami one command kha a ngah cuang lo. Cun CDF le CNA karlak ah tampi buainak a ummi cu CNA nih CDF nih in hmuhsuam ti si ralkap auchi ah CDF nih le CNA nih in hmuhsuam nan nih CDF menmen in ti ti khakha khami cia kha ka rel fiang duhmi um. CNA ah tla ralbawi fel taktak an um vekin ralbawi zechia taktak thinlung ṭhalo taktak tla an um ding. Suai nei taktak an um ding, suai nei lo an um ding. Cu vekin CDF ah tla ral ṭha taktak Thinlung ṭha taktak suai nei taktak tla an um ding. Ralkap cu mah ṭaṭhawng ta ti si. Nunau thongkhat hrinmi ralkap sungah khavek minung zat ah cu thil fir hmang tla um ding, mi bum hmang tla um ding. Ah, mi thil long duh tla an um ding, maring tama tla um ding, lutat tama tla um ding. Khakha sit sikan sit upri nih a kai sal ṭhemi si. Cun mitu i ka rel vekin ralkap vek i um i suai men ten ten dan maw kai tlang i sitmi pinah thla li thla nga thla hnih thum kan um tlang le ye bo ye bet seidan nei ngai ngai in command pakhat tangah kan um tlang le pakhat le pakhat kha a duhdawt awk tu bik ah an suak ding. Cu vekin Kannih tivek KKG tivek pawl cu Chinland Council tangah ral do dingin ralkap cu zan rak thla u in ti kan thlah. Kanmah aa tla. NCO, Dutaciat taciat taciat ci aya khan aya shi tiangin kan um ve ko. Kha pawl nih an va hruai. Kha pawl nih kha command and control maw chain of command an va tel lo. An hruaimi kan ralkap kha an kilkhawi. Sisingi thawn pattet i a hruaitu order kha a hnosiat an va pek lo. A hnosiat an va pek lo. Kanmah ralkap kilkhawinak le ianglonak hrang le an poimawmi thil iangkim hrangah officer si le tla kha vekin a fe i si ah a ming va pek le biuha ah va iang lo dingin titan in kan ralkap a ming pektu kan um lo kan ti lo ya ti le man den ti le CNA ralbawi pawl sisi i an tuahmi hi kan tluk lo pi kan ni zumnak kan nei lo pi cu vekin ya thu le yang kim hi kan nih kan pek dat hi hi na a hruaitu lam CS VCS ti vek kan rel lo ka kuai wan ci defense tla kan rel lo ya te le Chinland Council a defense ka kuai wan ji um zau di tandra chauza ka kuai wan ji a tul lo CS ti vek tla va pek awk ding le cu Chinram chungah CS a tam tuk thlang. Ka koi wan a tam tuk thlang to lai the se la world record man ah kan nga ding. Cu ti lo in sen khat tisin sen thum tiang ka hina khaya cu a dum. Sen thum le bo khat karlak kha khaya cu a sen. Bo khat in bo thum karlak kha khaya cu a hring. Bo thum par lam kan pek nawn lo. Hina bo kan ben lo. Anmah lu pengkuan kha hina khaya cu in kan ret. Khavek tiang lawng kan ret. Ya ti le kan timtuahmi one army kan duh maw duh lo maw? Chinram kan duhdawt ngaingai le cu one army kan fe tikah a i chin nei lo pi i ya thu sang pipi va pek awk kha thil ṭha si lo. Ya thu nih minung a ti buai. One command hi kan feh kan ti nain mitu ka rel vekin zarhkhat voikhat maw zarhhnih voikhat maw thlakhat voikhat maw kan ching rero le one command kha a cu te yo hmu a um lo. Poimaw bik cu CDF pawl reform tuah i yi soi min tian te nan pawl ka yi. Kana kan um tlang ding, rawl kan ei tlang ding, kan thawi ding, kan el ding. Khati thlakhat hrawng um le ralram ah a duhdawt tu bik ah an va cang. Khavek dingin pakhat le pakhat a cheisenmi ding cin lungthei awk dingin kha um khawm maisa a ṭul. Khati lo i one command a thu lawng in kan fe le cu a tak hlawhtlin a har zet. Khami thawn pattetin malte ka rel duh lo zet nain ka rel ding. CB pawl nih Falam an kap i an dinhmun cu tampi cu kan thei ko nain rel kan rel ka rel dah lo. Yang ruangah ṭatkung an lak thei lo timi CB i a telmi Zoland CNDF voi yangza si nin la nga la tiin ral an do tlang dah. Cun an hnen i ra telmi local PDF pawl he Sagaing lam Pale lam i PDF pawl Yone lam i rami pawl thawn in ṭaih aa ṭaih ngaingai in i ti yi shin hi ah ral voi yangza si an do dah. Khami kha main point si. Tong awk i ral va do cih ti cu kanmah tla hi kan cang sual rero hi. Ral do hlan ah suphuai mu pakhat tuah i zarkhan maw zarhni maw tal a cang thei le cu thlakhat thlahnih um khawm sela thawi awk el awk a sual awk khatin kha ye bo ye ba sei dat um pakhat te ka rel ding. KIA kan um lai ah Ka ṭasik i ummi Thangci tu Canada um. Cun pakhat a thimi Uk Lian Thang kha sawke kha fala cu la elo ring ring thawi zik ring ring. Ka po thlang meithal puak thlang te le cu pakhat le pakhat an ruat bik lala. Hmuh thei lo le khoina um a liam maw ti awk i duhdaw tawkmi ah an suak. Khakha suphuai hmuh ṭhami thil ummi si. One command kan feh one army si loin Chinland Army kan feh kan ti nain one command level hman kan thleng hri lo. A ngaingai ah thleng sela cu CDF pawl in a CNA in a thawn Chin ram ah zo nih a tuar ding. Cun tu i Timit operation, Operation Jericho, Operation Rung himi hi kan ṭanrualnak a langnak si. Hi vekin fe thei vivo seh ti hi ka thlacamnak si. CDF dang dang ma le ciaya kan dah tu vek tawan kan ci cio le Christmas laksawng, kumthar laksawng Pathian nih in pek ding. Hihi kan lungrualnak a lannak pakhat si ti kha ka sim thei tawk siseh ka lungawi. Atu nai na van chimmi chungah khan na bia dongh lei ah na van chimmi cu atu ni zan nai te ral an i tuknak ah khan cun lungrual tein kan kal na ti. Asinain nan ral tuk ning dan kha van zoh fiang tikah khan cun a tlangpi in cun principle taktak tlaihtleng taktak nei loin mah duh ning in khan a kalmi kha kan lo rih. Cucaah cun atu i lungrual tein timi hi kan doh timi hi cu nihin ah lung ai rual kho thaizing kiptu ah ah ka duh lo tiin mah nawl in kir le umkal khawh ṭacheng kan ti bantuk in khan um khawh ṭhan ṭhiamṭhiam kha a si i nihin ni ah kum thum le kum li tiang dothlennak kan kal cang i Chinland Council zong cu van dirh a si ko cang i cuti si ahcun zei ruangah dah nihin ni tiangah one command te tal in felfai tein kan kal khawh lo timi hi CDF lei mawhphurh maw a si CNA lei kan pa le pawl leadership ah hihi hi one comment in kal dingin nihin ni tiangah ṭuanvo ṭha tein an lak lo bia dah a si. Tunai na bia ah khan reform kan tuah a hau ti zongah na van telhmi te kha na bia a um i khakha kha na hmuhmi a si. Nihin ni tiangah cu bantuk cu kum thum renglo kan kalnak ah zei ruang ah dah reform ṭha tein nihin ni tiangah CNF kan pa le hruainak in tuah a si rih lo. Cucu cu an chambaunak a si el maw timi te kha kan van hal duh chap. Reform tuah ṭul. One common hrangah Chinland Council tang i CC ralkap hrangah CNF lawng si lo Chinland Council, Chinland Government nih tla a zuam rero ko. A zuam rero ko. Reform kan tuah dingmi kha cu CDF lam kan ṭawan si thla. Zuam rero tu tla Victoria in khami meeting i rak tlungmi ka si. Kan meeting thu la cu ka relo ding. Tampi hi reform tuah kan ṭi maw? A ngaingai i Chinland Council ralkap din hi kan ṭi maw? Ruat ding a tam nasa kha kha sport group pawl nih tla rak ruat cio sela ṭha ding. Operation kan tuah kan domi ral pakhat Kawl ralkap ralhrang kan do. Operation kan tuahnak ah hmunkhat ah kan tuah. Fund kan hawlnak ah le hmunkhat ah kan hawl thei fawn lo. CB kan tluk lo. Operation pakhat hrangah kha fund kha a phunphun i hawl, hmun dangdang i hawl, ma le peng lai pengtlang cio i hawl. Hi operation pakhat hrangah nunnak zuar in nunnak thap in operation kan zaten kan ṭangkhawm i kan tuah. Khami hrang i poisa fund kan hawlmi cu hmunkhat ah a luang thei lo maw? Zo si a ngaingai ah ralthuam zen le kuan zo hnen ah kan lak. Khami hrangah cu hmunkhat tein a um thei lo maw? Thil pakhat awngmin hmuh mah le peng le tlang hming in maw kan duh maw Chinland Council Chin ralkap hming in khatiang kha ruat ding a um. Cun reform tuah ding siseh, movement tuah ding siseh, American tat ve ke phuai si ding in kha CDF tampi kan din suah dan a hramthok a fuh lo mi tampi a um ding ka zum. Ya ti le khami ah cu nui u taw lai hi zohhmanh ka mawsiat lo khami ah cu nui u taw lai hi hi a feh cak tuk. A tuan ah CR ti nan CR hi a chi khan siping ah te nan si lo. A caan a rak um lo, ei ding a rak um lo. CNA nih rang zetin CR tin nan a pek. CR tin nan a pekmi nih tin nan a pek sal. Cu vekin ralkap, Kawl ralkap suak, Kawl ralkap tlan, CNA Shin ralkap suak, cumi kala ralkap suak maw? Ralkap nih tin nan a pek awk thei lo. Tin nan sia ding cu saya phit tin nan kai a tul wen kat training. Tu cu si nawn lei zo paoh kan rak thokmi cio kha CNA nih ni 15 ni 20 tampi ka ni 30 zamrang zetin CR tin nan a rak pek. Khami a pekmi nih mah le khuaram cio ah tin nan a pek sal. Khami a pekmi nih a pek sal. Khatin kha ralkap kan rak thok. Cu vekin mah le pengtlang cio sport group kan rak um. Kan ral le hmun khat si fawn. Kan nih thlaruk sung thlariat sung kha khami CDF Hualngo ram a rak ding hnu i vaivuan zik te kan suak ve. Kanmah CDF cio i kanmah sung i kan harsatnak le reform a ṭulnak kha zoh awk cio i ralṭha zet i rem awk a ṭul. Kannih a thawk in CDF Hualngo ram ah ka tel lo. Hmaisa bik CNA ah CRT nan a kaimi 92 ralkap 92 CNA nih kanmah hnenah a rak pekmi Tenan sia rak thla i a rak pekmi 76 kha pawl hmuahhmuah kha a a buai ṭheh si ko. Cumi reform ding in phuaisi sal ding le ṭha te yang lo ding in hi thlaruk leng a caan ka pek sal. Lecture thawn yang thawn cun tawhla i sikdan nei ngaingai lo miu chit sikdan nei ngaingai lo pawl suak duh suakter sungkhar pakhat ihsin pahnih pathum lutmi pawl kha suakter pakhat lawng tangter katin reform kan tuah i sitsi kan sit upari a ṭi kan piu i lecture thawn khatin ta sin chin kan fei kan ready cia ta tin kha Zinghmuh operation in kan thok. Zinghmuh operation ihsin tu ni tiangin raldo kan cawl nawn lo. CNA telnak paohpaoh ah kan tel i kan tel lonak cu Lailenpi le Bungzung ah lawng kan tel lo. Khati kan ti tikah ral kan do tam tuk vekin thi le hliam ah kan mal. Ralkap thinlung an pu. Cumi hnu lam tin nan CNA sin le si tin nan sia ṭuan nawn lomi KIA i siaphit tin nan rak kaimi tin nan hmu hlun pawl Major Thang Mawi te, Captain Win Bu te, Captain Win Bu ti cu Sang Chin Thang, Sang Chin Thang te kha KIA i siaphit tin nan kai suak pawl an si le si CNA ah tin nan si an si nawn lo. Kha pawl kha CNF CNA sin in bawm ding in ka dil. Cun CNA vek in thla thum kan kai lo ni 45 pin pin ṭhan ṭhan lecture paring na pi in khatin kanmah hnen ah te na nan pek i khatin an hnen ah siaphit te na nan kai i tu cu kanmah in kan pek awk thei thlang. Pakhat ka rel ding. KIA ralkap a ṭuanmi pawl hi 95% hrawng cu kai cawpmi an si. Hmawkip in 5% hrawng kha mahte rak lut le annih cu mi tasu pakhat sungkhar pakhat ah pakhat ṭuan ding ti si a hlehcia rak lutmi lawng um. Ni 45 tindan an pek. Tindan kha napi nan pek cian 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 zet in nan pek i khami sungah lecture in napi in an thluak sungah Myochit seidat tawlai seidat an thluak sungah an vuak lut. Kai cawpmi kha Myochit seidat le tawlai seidat kha an vuak lut tikah KIA ralkap 500 an tlan lo pi. Kai cawpmi the kha khakha a poimawnak bik cu si. Kan ni tla thlaruk sung kan pin sinok hnu ah khanah kan pin sinok sungah ayi a tuat mi tam kan poimaw lo ayi chin nei mi kan poimaw. Thlaruk sung kan yang lo i khatin kan tua i tu ah cu ayi a chin sinon ayi tuat kan usapi thei thlang a tuan ah cu ayi tuan nakin ayi chin nei mi kha kan yang lo i cu ruangah kan sikan lai na thei lo le yang lo kha cu suak tayawin official in ya te pan kan suak khatin kan ti ayi chin in tu cu ayi tuat usapi thei ah dinhmun ah kan thleng thlang. Khakha CDF tampi reform kan tuah ṭul le kan iang lo ṭul. CNA nih PR pek thei lo, Chinland Council nih PR pek thei lo. Cun pakhat ka rel duhmi cu Chinland Council i a telmi lila nih hi CB pawl wara phianmi hi kan zum maw ka thei lo. Chinland Council cu CNF tangah um ti in ruatnak kan nei. Letsi ah Chinland Council, Chinland Government tangah kan um. Chinland Council, Chinland Government hi CNF tang i ummi a si lo. Phoisi phung ah tla a tel. CNA, CDM hmuahhmuah kakuai wanji Chinland Council kakuai wanji i dayet kuat ke hmuh tangah um ti si. Khakha kan fiang a tul.